Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 37 ачан 100 балл. Икӗ предметпа чи пысӑк балл пухнисем те пур. Вӗсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне мӗнле хатӗрленни пирки каласа параҫҫӗ. Шӑнкӑртамра шкул ҫӗклеҫҫӗ, Патӑрьелӗнче ҫитӗнӳ лапамӗ хута яраҫҫӗ. Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсем ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансен 75 проценчӗ банк карттипе усӑ курать. Халӑхӑн ҫурри интернет-банка кӗрет. Финанс министерстви халӑх укҫа-тенкӗпе хуҫаланма пӗлнине хак парать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал вырма маларах пуҫланчӗ. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑт тӗлне тӗш-тырра 4% ытла ҫеҫ ҫулнӑ пулсан, кӑҫал ҫакна 22% ытла пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе республикӑра 66 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. Хуҫалӑхсен пӳлмисем ылтӑн пӗрчӗпе тулаҫҫӗ. Вӗсене 230 000 тонна ытла тӗш тырӑ кӗнӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен тухӑҫӗ савӑнтарать. Гектартан 36 центнера яхӑн тухса пырать. Пӗлтӗрхи кӑтарту 28 центнерпа ҫеҫ танлашнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнче тухӑҫ тата пысӑкрах. Кунта гектартан 50 центнер ытла тырӑ тухса пырать. Ҫав вӑхӑтрах Тӑвай тата Элӗк районӗсенче кӑтарту 30 центнера та ҫитмест. Хуҫалӑхсенче хӗвеллӗ кашни кунпа усӑ курса юласшӑн. Республикӑра талӑкра 11 000 ытла гектар ҫинчен тӗш тырӑ пухса илеҫҫӗ. Ир пулакан ҫӗрулмие те вӑхӑтлӑ кӑлармалла. Паян 5 районта иккӗмӗш ҫӑкӑр кӑлараҫҫӗ. Унӑн тухӑҫӗ вара кӑҫал пӗлтӗрхинчен 55 центнер таран сахалтарах. Гектартан 197 центнера яхӑн ҫеҫ тухса пырать. Хальлӗхе 400 ытла тонна ҫӗрулми сутӑннӑ. Хӑяр, ир пулакан купӑста тата ытти те. Уҫӑ вырӑнта ӳсекен пахча ҫимӗҫпе 5 районта тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе 28 гектар ҫинчен пахча ҫимӗҫ пухнӑ пулсан пысӑк пайӗ Куславккасене лекет. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен 3 эрне юлчӗ. Хальлӗхе республикӑри шкулсен 40% вӗренекенсене йышӑнма хатӗр. Пӗлӳ ҫурчӗсен пӗр пайне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ятарлӑ ушкӑн ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ. Ыттисене ҫурла уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗ тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. Патӑрьел районӗнчи шкулсенче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. Шӑнкӑртам ялӗнчи пӗрремӗш шкулта 2 сменӑпа 300 ытла ача вӗренет. Кӑҫал пӗрремӗш класа 40 ача килмелле. Шкулта классем ҫитмеҫҫӗ. Уяв ирттермелли зал вара пачах та пулман. Ҫакна шута илсе кунта хушма ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Ҫӗнӗ корпусра 6 класс вырнаҫӗ. Вӗсенче 120 ача вӗренӗ. Хушнӑ ҫуртра спортпа акт залӗсем те пулӗҫ. Ӗҫсене тепӗр вӗренӳ ҫулӗ тӗлне пӗтермелле. Халӗ кӑшкарне хӑпартма пуҫланӑ. Вӗренӳ наци проекчӗпе 115 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне тӗп ҫурта хӑтлӑх кӗртнӗ, компьютер класӗсене ҫӗнетнӗ. Хирти Пикшик ялӗнчи шкулта 200 ача вӗренет. Ҫывӑхри 5 ялтан ҫӳреҫҫӗ кунта пӗлӳ илме. Шкул тултан та, шал енчен те тӗпренех улшӑннӑ. Кӑҫал эпир 116 чӳрече улмаштартӑмӑр, алӑксене улмаштартӑмӑр, входной алӑксене, запасной алӑксене улмаштартӑмӑр и класс алӑксене улмаштартӑмӑр. Отопление, освещение и классенче урайсене улмаштармалла и выравнивание стен. Ҫав ӗҫсене туса тухасси пирӗн тепӗр ҫула палӑртса хӑварнӑ. Патӑрьелти иккӗмӗш шкулта компьютер класне ҫӗнетнӗ, проект ӗҫне йӗркелеме лапам хута янӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫитӗнӳ лапамӗ ӗҫлесе каймалла. Ҫакӑнта пирӗн цифра навыкӗсене илме 3D принтер тетпӗр, эпир прототипировани, 3D моделированипе, виртуаллӑ шлем пур, квадрокоптерсем пур, ҫавӑн пекех конструкторсем, ҫӗрлӗ механизмпе устройствӑсене тумаллисем. Ҫӗнӗ техника хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ пӳлӗмсенче информатика, ОБЖ тата технологи предмечӗсене вӗренӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе кӑҫал шкулсенче ҫӗнӗ йӗркесем пулаҫҫӗ. Вӗсене Роспотребнадзор ҫирӗплетнӗ. Шкула кӗнӗ чухне пурин те кӗлетке температурине виҫӗҫ. Коридорсемпе пӳлӗмсенче дезинфекци хатӗрӗсем пулӗҫ. Сывлӑша тасатсах тӑрӗҫ. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗр туянма республика хыснинчен 152 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Вадим Владимиров. Ачасене шкула кайма хатӗрлесси яланах тӑкаклӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене тӗпренчӗкӗсене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тумтирпе тивӗҫтерме уйрӑмах йывӑр. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ вӑхӑтра нумай ачаллӑ ҫемьесенчи шкула каякан кашни вӗренекене пилӗкшер пин тенкӗ пама йышӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ заявленисем ҫырма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Шупашкарта пурӑнакан Аверкинсен ҫемйинче 3 ача, 2 хӗрӗ шкула каяҫҫӗ. Эпир пынӑ кун вӗсем кукамӑшӗ патӗнчеччӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче ҫемье пуҫлӑхӗ ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн Чӑваш Енре пурӑнакан сахал тупӑшлисене хушма укҫа пани питех те вырӑнлӑ пулчӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫак укҫапа ӗнтӗ шкул валли хатӗрленетпӗр. Ачасен шкула каймалла. 2 хӗрача пирӗн шкула каяҫҫӗ. Пӗри 5-мӗш класа каять. тепри пӗрремӗш класа. Хӗрсем ӗнтӗ ӳсрӗҫ, вӗсене кашнинче урӑх япаласем кирлӗ. Ҫавӑнпа ҫакӑ выплатӑна илнӗ пулсан питӗ пулӑшуллӑ пулатчӗ. Хушма укҫана коронавирус тапхӑрӗнче 3 ытларах ачаллӑ ҫемьесене параҫҫӗ. Шкулта вӗренекен кашни ача 5 пин тенкӗ тивӗҫӗ. Паян Чӑваш Енре 14 пин нумай ачаллӑ ҫемье, вӗсенчен 11 пин те 500-шӗ сахал тупӑшлӑ. Йышлӑ ҫемьесенче шкул ҫулӗнчи 26 пин те 500 ача ҫитӗнет. Укҫана ашшӗ-амӑшӗ, опекунсем, усрама илекенсем тата попечительсем илме пултараҫҫӗ. Ку тӗллевпе хыснаран 130 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Асӑннӑ тӳлеве илес тесен патшалӑх пулӑшӑвӗн сайтне кӗмелле. Кӑҫал шкул пӗтерекен 37 хӗрпе каччӑ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменче 100 балл пухма пултарнӑ. Шупашкар хулинчи Татьяна Капитоновӑпа Александр Торгашинов вара харӑса хиге предметпа та чи пысӑк паллӑ тивӗҫнӗ. Ҫакӑн пек ҫитӗнӳ тума мӗн пулӑшнӑ вӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ ытти чухнехи пек пулмарӗ. Икӗ уйӑха яхӑн ачасем дистанци мелӗпе вӗренчӗҫ. Апла пулсан та шкул пӗтерекенсене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене ӑнӑҫлӑ тытса пысӑк паллӑ пухма пачах та чӑрмантарман ку. Килте профиль предмечӗсене вӗренме вӑхӑт ытларах та пулчӗ, палӑртать Шупашкарти 44-мӗш лицейран вӗренсе тухакан Татьяна Капитонова. Пултаруллӑ пике вырӑс чӗлхипе хими предмечӗсемпе ҫӗршер паллӑ пухнӑ. Ҫак ҫитӗнӗве тума ӑна лицейра тӑрӑшса вӗреннипе пӗрлех тӗрлӗ шайри олимпиадӑсенче хутшӑнни, пушӑ вӑхӑтра кӗнеке вулама тӑрӑшни пулӑшнӑ. Пуласлӑхра вара Татьяна хӑйӗн пурнӑҫне хими предмечӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Шупашкарти 61-мӗш шкултан вӗренсе тухакан Александр Торгашинов та химипе вырӑс чӗлхи предмечӗсемпе ҫӗршер паллӑ пухнӑ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ тӗллев лартса тӑрӑшса ӗҫленинче, палӑртать вӑл. Паллах, ҫак ҫитӗнӳре ӑста вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк. Ку хула шайӗнче питӗ пысӑк результат. Ҫак вӗренекенсем олимпиадӑсенче те питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартнӑ. Эпир, вӗрентекенсем, ачасене малаллахи пурнӑҫра ӑнӑҫусем, ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр. Тӑрӑшуллӑ та пултаруллӑ ҫамрӑк пурнӑҫ ҫулне палӑртнӑ ӗнтӗ. Александр Мускав патшалӑх университетне биологи факультетне вӗренме кӗресшӗн, ӑсчах пуласшӑн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Николай Скворцов. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне суйламалли кун. Ертӳҫӗ пулас текенсем ҫитес эрнерен хӑйсен программине телевидени е радио урлӑ каласа пама пуҫлӗҫ. Паян республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнче вӗсем тӳлевсӗр эфира тухассипе шӑпа ячӗҫ. Пур кандидатӑн та пӗр пек майсем пулмалла. Ҫакна тӗпе хурса пурин валли те пӗр пек вӑхӑт уйӑрмалла. Эфир вӑхӑчӗ телекуравҫӑсемпе радио итлекенсене меллӗ пулмалла. Ҫавна кура агитаци материалӗсем вырнаҫтармалли вӑхӑтӑн ытларах пайӗ каҫхине пулӗ. Саккун тӑрӑх патшалӑх телерадиоканалӗсен пурин те кандидатсен видео, аудиороликӗсем валли вӑхӑт уйӑрмалла тата тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явмалли пӗрлехи тӗлпулусем йӗркелемелле. Эфир вӑхӑтне шӑпа ярса пайланӑ ҫӗре республикӑри 7 массӑллӑ информаци хатӗрӗ хутшӑнчӗ пулсан, вӗсенчен виҫҫӗшӗ пирӗн телерадиокомпанирен, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ, Чӑваш Ен наци радиовӗ, Тӑван радио. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 11-мӗшченех, урӑхла каласан сасӑлавччен ик кун юличчен эпир кашни кандидата хамӑр каналсенче ятарлӑ вӑхӑт уйӑрса паратпӑр. Унта вӗсем хӑйсен агитаци материалӗсене те вырнаҫтарма пултараҫҫӗ тата унсӑр пуҫне ҫакӑ вӑл тен чи кӑсӑкли те, кандидатсем пӗрле тӗл пулса пӗр лапамра калаҫӑва хутшӑнӗҫ. Ку ӗнтӗ вӑл пӗрлехи тӗлпулусем, вӗсем иккӗ пулаҫҫӗ. Пӗрремӗш пулать вӑл ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче, тепри пулать авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче. Кӑҫалхи суйлав ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Пуҫлӑх ламне туртас текен кандидатсем пурте халӑхпа ирӗклӗн тӗл пулма, никам та никама та ура хуманнине палӑртаҫҫӗ. Уйӑрса панӑ вӑхӑта та туллин усӑ курма шутлаҫҫӗ. Кӑҫалхи суйлавӑн тепӗр хӑйне евӗрлӗхне те каласа палӑртса хӑварас килет. Шел пулин те ытти ҫулсенче пирӗн паян кун ӗҫлекен, ҫак тапхӑрта ӗҫлекен республика пуҫлӑхӗсем тӗрлӗ сӑлтавсене пула ҫак пӗрлехи калаҫусене хутшӑнмастчӗҫ. Ку хутӗнче вара пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаев тӳрех каларӗ вӑл хаваспах ҫак пӗрлехи калаҫусене, тен, тупӑшусене те пуль ытти кандидатсемпе хӗрӳ калаҫусене хаваспах хутшӑнассине пӗлтерчӗ. Ҫавна шута илсе эпир пӗлсех тӑратпӑр, ҫак тӗлпулусем те вӗсем кӑсӑклӑ та, интереслӗ те, ҫивӗч те пулӗҫ. Ҫавӑн пекех кандидатсем суйлав умӗнхи тапхӑрта эфир вӑхӑтне тӳлевлӗ те усӑ курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов, Юрий Марков. Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗнче хӗрарӑмсем арҫынсенчен ытларах чухлаҫҫӗ. Ҫемьеллисем тата ача-пӑчаллисем те банк ӗҫӗ-хӗлне хусахсенчен лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Ҫакна финанс министерстви ирттерекен ыйтӑм ҫирӗплетет. Если у вас возникнут финансовые затруднения, что бы вы предпочли? Взять в долг в финансовом учреждении или у друзей, родственников? Я бы не взяла ни у кого в долг, я бы сама справилась. У всех бывают трудности в жизни. Ҫакӑн йышши тӗпчев тӑваттӑмӗш ҫул иртет. Халӑхӑн пӗлӳ шайне пӗлес тӗллевпе 80 регионта пиншер ҫынпа тӗл пулма палӑртнӑ. Вӑл шутра ачасемпе те, ӗҫ ӳсӗмӗнчисемпе те, пенсионерсемпе те. Ҫак тӗпчев ӗҫне эпир Министерство финансовпа пӗрле ирттеретпӗр. Халӑхӑн укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пӗлӳ шайне пӗлессишӗн. Ҫак ӗҫе эпир кашни ҫул ирттеретпӗр. Кӑҫалхи вӑл тӑваттӑмӗш ҫул. Анчах хальхи вӑхӑтра коронавирус пулнипе хӑшт улшӑнчӗ. Квартир тӑрӑх ҫӳренӗ чухне эпир ҫынсемпе тӗл пулса вӗсемпе маскӑпа калаҫатпӑр, антисептиксем усӑ куратпӑр. Кашни ҫын валли хӑйсене уйрӑм хут листи паратпӑр. Чӑваш Республикинче пурӑнакансен финанс енӗпе пӗлӳ шайӗ вӑтам. Анчах Раҫҫейри кӑтартусем пысӑках мар. Аслӑ ҫултисем укҫапа пӗлсе усӑ куратпӑр тесе ҫирӗплетеҫҫӗ пулсан, ыйтӑм кӑтартӑвӗсем ҫакна хирӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май вӗсен ултавҫӑсен серепине ҫакланас хӑрушлӑх пысӑк. Ыйтӑм шӑпах хӑш енӗпе пӗлӳ ҫителӗксӗррине пӗлме, ку енӗпе ытларах информаци сарма тата вӗрентӳ программисем пуҫарма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри ҫулсем ҫинче ачасемпе ҫыхӑннӑ 85 инкек пулнӑ. Вӗсенче пӗр ача вилнӗ, 98-шӗ суранланнӑ. Инкексем ытларах чухне тимсӗрлӗхе е сӗмсӗрлӗхе пула сиксе тухаҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев хуралӗнче тӑракансем хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫине-ҫине аса илтереҫҫӗ. Малла эпир сире кӑтартакан ӳкерчӗксем чуна ҫӳҫентереҫҫӗ, анчах вӗсем ачасене те, аслисене те ҫул ҫинче шар курасран асӑрхаттарччӑр тетпӗр. Ашшӗ-амӑшӗ 12 ҫула ҫитмен ачисене ятарлӑ ларкӑчра турттарса ҫӳременни, хӑвӑртлӑха ӳстерни инкек патне илсе ҫитернӗ. Инкекре шар курнӑ кашни виҫҫӗмӗш ача ҫул урлӑ каҫнӑ. Иртнӗ эрнере кӑна пӗр кунта 3 ача тимӗр ут айне лекнӗ. Патӑрьелте 12 ҫулхи хӗрача ҫул урлӑ ирӗк паман ҫӗртрен каҫнӑ, ӑна машина ҫапса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 9 ҫулхи арҫын ача Шупашкарта ҫак ӳсӗмри ҫул ҫине чупса тухнӑ. Ҫакнашкал инкексем кашни кун пулаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсем ытларах чухне аслисем ачисене ҫул урлӑ мӗнлерех каҫмаллине вӗрентменнипе, ҫул ҫинче выляма юраманнине ӑнлантарманнипе ҫыхӑннӑ. Велосипедпа ярӑннӑ чухне инкек пулни те сайра мар. Ачасем йӗри-тавра пӑхмасӑр малалла ыткӑнаҫҫӗ. 16 ача машина урапи айне лекме те ӗлкӗрнӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ача лапамӗнче ал-урине хуҫнӑ, пуҫ мимине кисретнӗ, чӳречерен ӳкнӗ тӗслӗхсем те йышланаҫҫӗ. Сарӑмсӑр инкексен тӗп сӑлтавӗ ашшӗ-амӑшӗ тимлеменни. Иртнӗ эрнере кӑна чӳречесенчен ӳксе 3 ача вилнӗ. Кунсерен 80 яхӑн пациент ача-пӑча больницин суран пӳлӗмне килет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Республикӑра ҫулталӑк пуҫланнӑранпа шыв ҫинче 25 инкек пулнӑ, 23 ҫын путса вилнӗ. Вуншар ҫынна ҫӑлавҫӑсем шыв тыткӑнӗнчен хӑтарса ӗлкӗрнӗ. Вӗсем вӑхӑтра ҫитеймен пулсан Шупашкар районӗнчи 3 Юман дача поселокӗ ҫывӑхӗнче те хӑрушӑ инкек пулатчех. Атӑл тӑрӑх катерпа ярӑнакансене ҫӑлавҫӑсем пулӑшнӑ. Инкеке лекнӗ ушкӑн ҫула тухас умӗн ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене шута илмен. Ҫил вӑйлӑ вӗрме пуҫланине кура шыв хумӗсем катер моторне ӗҫлеме чарнӑ. Ҫавна пула вӑл путма пуҫланӑ. Пирӗн патшалӑх инспекторӗсем, пӗчӗк кимӗсен инспекторӗсем тата ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтрах ҫитрӗҫ инкек пулнӑ ҫӗре. Шыв ҫинчен хӑпартрӗҫ, ҫӑлчӗҫ ӗнтӗ 4 аслӑ ҫынна, 2 пӗчӗк ачана. Тата путма пуҫланӑ пӗчӗк кимӗне вӗренпе ҫыхса ҫыран хӗррине ҫитерчӗҫ. Ӑшӑ шыва кӗмелли кунсем малашне те пулӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Пӗчӗк кимӗпе тислӗх пирки каланӑ ҫемӗн малалла ӗнтӗ кӗркуннехи кунсем ҫитеҫҫӗ. Ҫанталӑк пӗр пек тӑрмасть. Ирпе лӑпкӑ пулсассӑн кӑнтӑрла еннелле ҫил хӑпарать, хумсем, ҫумӑр ҫӑвать. Ҫавӑнпа та кам шыв ҫине тухать пӗчӗк кимӗсемпеле, пӗчӗк кимӗсен водителӗсен питӗ тимлӗ пулас пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Пахалӑхлӑ хӑтлӑ хаксем те ҫыртмаҫҫӗ. Малалла хваттер туянас текенсене экран умнерех пыма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Лариса Столярова Хӗвеллӗ микрорайонта 3-мӗш ҫул пурӑнать. Кунта ӑна вӑрман юнашар пулни уйрӑмах илӗртет. Кашни кунах уҫӑлма ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Лариса Григорьевна патне мӑнукӗсем те час-часах килте ҫӳреҫҫӗ. Артемпа Даша ача лапамӗнче выляҫҫӗ, катаччипе ярӑнаҫҫӗ. Площадкӑсем пысӑк, вӑрманӗ ҫывӑхра. Гулять тума. Ачасене те кӑларса яма хӑрамастпӑр. Остановка та ҫывӑхра. Автобус ҫӳрет кунта пирӗн халь. Магазинсем рядом. Садикӗ пур. Ачасем садике ҫӳреме пуҫларӗҫ. Урамӗсем таса питӗ. Ҫавӑ савӑнтарать. Йӗри-тавра чечексем, йывӑҫсем лартсах тӑраҫҫӗ. Кашни ҫул хитреленсех пырать. Район аталанса пыни куҫ кӗрет. Ҫуртсем ҫумӑр хыҫҫӑн кӑмпа евӗр шӑтнӑнах туйӑнать, тет Лариса Григорьевна. Хӗвеллӗ микрорайонта хваттер илнӗшӗн хӗпӗртет-мӗн. Коммуналлӑ тӳлевсем пӗчӗк пулнине палӑртать. Ҫурта автономлӑ майпа ӑшӑтни укҫана перекетлеме май парать. Ман квартира кӑнтӑрла иртсен хӗвел кӗрет те каҫхине хӗвел пӑхсать. Питӗ лайӑх, ӑшӑ квартирсем. Хӗлле те питӗ ӑшӑ. Хӗвеллӗ микрорайонта тӗрлӗ шайлӑ хваттерсем пур. Туянакан хӑй юсав ӗҫӗсем тӑвас тет пулсан хура юсавпа сутаҫҫӗ. Енчен те вӑхӑт ҫук пулсан тӳрех хӑтлӑ хваттер илсе паянах пурӑнма куҫ. Кӑмӑл пулсан хӑйне евӗрлӗ дизайнлӑ туса парӗҫ. Хваттерсене ипотекӑпа илме пулать. Хура юсавлине илсен уйӑхне 9000, хӑтлӑ хваттершӗн 11 000 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Туса пӗтернӗ ҫуртсенче те, тин ҫӗклеме пуҫланисенче те хваттерсем пур. Сӑмахран, 26-мӗш позицие «Удача» пӗрлешӳ килӗшӳре палӑртнинчен ҫур ҫул маларах хута янӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата 3 позицие вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.